Getirgiler. Ay getir. Bir tiyinlik to'lamaysiz ana, acılaysizlar. To'sqoq qo'yarshab. Men Turkiyaga qilganda ana joqqa sheyim boramiz. Pожалуйста, barınız. Sen Ay getir. Barыңарға ескерту берілген. 5 айда беріп отырмыз. Öyle kesin. Ha, kılıç bunu. Bu çok uçta Pazarın içine giriniz, koyun bizi. Koy vermen, yuva alıp giremem ben. Çıkmayın oldu, koy vermen, yuva çıkartın. Hadi şu boyuta. Kıra. Hazır kılma. Getirgiler. Ay getir. Yaqa kirgizib qo'yib falan biz yilg'anda chiqaramiz degan o'yda bo'lmoqchilar aytib qo'ying. Men chiqmayman bo'ldi. Aman soda qilishadi, buna yechishadi, buna montik musorlarni büyütüp qo'yib tashlashadi buna nomlar. Рейд Ожский базар, улица Бишиналиева. В настоящий момент ведется рейд по борьбе со стихийной торговлей. Очищаются тротуары. Вот такая гора мусора после ведения стихийной торговли. Бұл тачками қайсың көшеге шығасыз? Бишиналиева, Тастарханга. Жарандарға тосқол болатасыздар. Вот товары, которые продаются торговцами. Можно наблюдать электрошокеры, различного рода кинжалы, ножи. Составляется протокол. Бұған кетсін, ешкімді тамақ. Урматтуу мекендештер, өзүңүздөргө белгилүү болгондой Москва шаарында рейдтер, массалык кармоолор күч алууда. Андыктан документи жок жүрүүдөн абайлаңыз. Эң башкысы официалдуу адамдарга кайрылыңыздар. Таза регистрация мыйзамдуу түрдө даярдайбыз. Мөөнөт өтүп кетсе, базадан чыгып кетсе, Сахаровага карточка, ДМС, ИНН, СНИЛС, ОМС медкарта, трудовой договор, кара тизмеден текшерүү, иш кагыздарда кандай көйгөй болбосун, кайрылыңыздар. Байланыш телефону +7 929 541 02 05. Yok. Jitagile sizge yaxshiroq Бишиналиева, Киевская. Горожане спокойно проходят, никто им не мешает. Все чисто.